kadang. Halo guys, kita bahas Arsetia Brandon nih. Saya akan main ya facecam dah. Saya hebat kalau gua facecam, gila. Gua nggak terlalu suka facecam. Di sini kali ya. Jadi kita akan main bersama Motor Indonesia atau Busit. Tembak Maleo. Facecam tahu mana ya? Kali ini gue setting cacing dulu guys. Mikrofonnya gue matiin kali ya. Oke, ini kayak mikrofonnya gue matiin dulu karena ada suara berisik kali ya.